Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. ARSA Mog bagi loiyóre military loi baza asé de endilla kissú hóbor. Yar baade ICJ mazé ziín niki kes soledde asé, iínor babote kissú zoruri hotá. Yar baade Bangladecór mazé endilla kissú gunda ókkole Rohingya koumoré dóri loi zai baade Malaysia loi zaibálla buliyóre mura bútore raikké. Ar uggúa gunda dai ítararé basaitó giyé de éçe guli maramari mazé uggúa Bangladecita mori giyé goi de iínor babote. Yar baade aró oinno oinno kissú Mog bagi loiyóre Bangladecita maincór torfóttu Mog bagir hélaf dhoilla bodhoilla hotábattá hoódde iínor babote kissú hotá zanaiyum onoráre. Te onorá zainto sódde hoilé bái iín ókkol bidiyóre guñça fúniba. Aziya tarík óilde 17 tarík januari 2026, aziya din óilde cónibar. Te foila cúruttu ziyán niki hóbor asé, yían óilde already onorá ehón hoi faro, soledde thaim ibár mazé, Gambiyar mazé endilla Rohingya koumor uore ziín niki Mog bagi ókkole military genocide goijjé de asé, iínor kes ókkol soler. Already yíantu dui tin din endilla Rohingya ókkolor saidor torfóttu endilla ziín niki Rohingya koumor hálat ókkol endilla Rohingya koumor uore ki ki soillé de ín bekkún already zanaiyé. Ín onorá hoi faro de hotá. Yar baade dusára hotá óilde, goto haliya Bormar torfóttu zibá niki Kukulainga hoiyóre uggúa giyé de asé dagabas, ítar torfóttu endilla 40 minit tháñsa asé hotá hoiyé, 40 minitor uore. Íte hotá hoiyé de ziín niki Rohingya ókkolor torfóttu ilzamat ókkol lagaiyé de asé, hosúri lagaiyé de asé Bormar hókumotor uore. Íinoré ítara hámicár dhoilla sirif deny goijjé de, buijjó né? Asán zubanor mazé hoitó sailé íinoré inkar goijjé, muzommot goijjé deri, buijjó né? Toi ei 40 minit tháñsa asé hotá ín zodi onoráre aññí hoiddé hoddé hoilé aññí hoi fari onorár bútore honikka no fúno, 5 minit hoilé uddá lamba ói giyé goi hoó. Toi onorá zodi beci maincé comment diyóre hoddé hoddé hoilé aññí onoráre detail or sáñte 40 cánor uore mozur uore hotá hoiyé, Bormar torfóttu mani inkar goijjé, inor babote hoiyum. Yar baade yó onorár bútore kissú Rohingya ókkole hámica thári de, Rohingya koum endilla Bangladecór mazé 2017 ARSAr torfóttu ze thaimor mazé Mog bagi military hámla goijjé de asé gáñthir mazé, yad aiyé buli kucíc gorí, lekin no, asól hákikot óilde Rohingya ókkolor report motafek, itihas motafek, 70 bosór age dóra dóriyóre, Borma loiyóre Arkanor mazé ziín niki Mogor torfóttu Mogor politician ókkol asé de asé, ítara loi mili zuli baade asté asté Rohingya koumor hókore hári loi félaiyé. Yar baade asté asté, asté asté Rohingya koumor uore beca beci dhoilla bodhoilla zulum ókkol goijjé, genocide ókkol goijjé. Íinor zoriya Rohingya koum endilla bar bar oinno decór mazé daiye nizor sahara loibálla buli Mog bagi ókkol adde military ye, sorry, Mog bagi aiyér, military council or torfóttu adde Mogor torfóttu oriya Mogor ziín niki politician ókkol asé, ítarar dhoilla bodhoilla dahañtor party ókkol Mog bagi dai age dóra accíl, buijjó né? Official duniyar muúntu ehón sabut óiye de. Yar age ótode bútore ze ítara gunda accíl de eri. Toi ítara Rohingya koumor fara fura diyé, Rohingya koumoré zulum goijjé, hondilla hondilla ókkol goijjé de onorá hoi faro. Íinor zoriya Rohingya koum endilla 1978 mazé endilla 2 lakóttu dóra dóri 3 lak háñsa háñsi Rohingya koum ól dáil goi Bangladecór mazé. Buijjó né? Yar baade endilla 1991óttu dóra dóri 1992 dormiyanor mazé 2,50,000ttu dóra dóri óre 3 lak háñsa háñsi Rohingya ókkol dáil goi. Yar baade endilla 2012 mazé yó Rohingya koumor uore hondilla hondilla hálot ókkol solé de ín already onorá hoi faro, ín aññí detail hoilé lamba ói zaibo goi, no hoir. 1 lakor uore Rohingya ókkol dáil goi. Yar baade endilla 2015 mazé yó endilla 1,12,000 háñsa háñsi Rohingya ókkol dhoilla bodhoilla zulumor zoriya ótode Malaysia, Indonesia, Thailand, Bangladec endilla zaga bazagar mazé dáil goi. Buijjó né? Yar baade abar 2016ttu dóra dóri 2017 dormiyanor mazé 87,000 háñsa háñsi, 90,000 háñsa háñsi Rohingya ókkol endilla ótode Bangladecór uzu dáil goi. Yar baade abar 2017 mazé ziín niki Rohingya koumor uore Mog Borma miliyóre kotole am goijjé de asé, hoyek macor bútore endilla 7,50,000 háñsa háñsi Rohingya ókkol Bangladecór mazé dáiye goi. Buijjó né? Yar baade endilla abar 2021 mazé, 21ttu dóra cúru goríyóre Mog bagi loi military loi zaga bazagar mazé ziín niki larái goijjé de asé, Rohingyar fara fara zaiyóre ítara adda maijjé goi. Edda hottú military adda loiyé Rohingya farat, Mog fara táki baade, mura zol táki baade yó, ítara Rohingyar fara fara zaiyóre ki loiyé, adda loiyé military adde Mog bagir torfóttu. Buijjó né? Military maille yó Rohingyar farar mazé marer, Mog bagi maille yó Rohingyar farar mazé, mazé mazé moredde Rohingya ókkol. Yíanor zoriya endilla beca beci Rohingya ókkol lak lak Bangladecór mazé giyé goi. Toi ín baade yó endilla yíantu military council ore Arkanottú dafai baade Mog bagi ókkole eddikká ítara nize Rohingya koumor uore zulum ókkol gorónor zoriya 3-4 lak háñsa háñsi already aró giyé goi Bangladecór mazé yíantu bosór dui bosóror bútore. Buijjó né? Ehón endilla 1.5 millionor uore uore, buzí faijjó né, Bangladecór mazé Rohingya ókkol asé. Toi ehón ekkán hotá aiyér de, añára Rohingya koumor bútore beci maincé hoó de, hóde ARSA zoriya hóde añára endilla hóde dec sáriyoré dahá foijjé de. Buijjón, onoráre yar agor furana zeggún itihas hoiyé de asé, íin bekkún Bormar hókumote zulum gorí gorí, gorí gorí, aite aite, aite aite, duniyaiye mani ki nohó nozor andaz goríyoré boi táikke Rohingya koumor uore genocide gorédde, zulum gorédde, íin kessú no fán goríyoré. Ze thaimor mazé 2017 mazé ARSA torfóttu endilla militerir gáñthir mazé hámla goijjé de asé dóro gorí baade, yíantu fura duniyaiye zani faijjé de, Rohingya hóde uggúa koum asé, zibá niki Arkanor mazé táke, ar Rohingya koum hóde íba uggúa Musolman, Musolman de yíanolla bóliyoré koum forók gorí, dórmo forók gorí, Rohingya koumoré endilla plan program banaiyóre, 70 bosór age dóra goríyoré endilla Mog Borma miliyóre Rohingya koumoré zulum gorí gorí aiyér de yían duniyaiye zani faijjé de. Buzí faijjó né? Ar Rohingyar ARSA hóde tonzim íbaye honódin Mog bái ókkole zeéndilla niki militeri goijjé de asé, bora zuri Rohingya koumor, endilla honóggua koumoré, mesal dóro, Mog Bormaye Rohingya koumoré ki goijjé? Rohingya koumoré dóri loizai loizaire gaib gorí félai de asé, mari félai de asé, Rohingya koumottú sanda tuli loizai asé, Rohingya koumoré lora sora goittó no de, Rohingya koumoré hók hári loiyé, Rohingya koumoré mone zeén zeén mone hoó zulum goijjé, fara fura diyé, gór fura diyé, maiyafuaindóre burai goijjé, gurafuaindóre oinor thalor mazé mala mari mari félaiye, hoto kisimor zulum ókkol goijjé de asé Rohingya koumoré. Buzí faijjó né? Íin ARSA hóde tonzim íbaye no goré. Rohingya koume goijjé de ARSA hóde tonzim íbaye sirif Rohingya koumor hókolla, raitolla, Arkanor mazé Islam dórmoré zinda basai rakíbolla bóli, buijjó né? Ar zetará zulum gorédde asé, endilla ducmon ókkol loi mukabela goríbolla bóli óre ítara tíyaiyé de. Ehón ekkán hotá aiyér de, Bormar hókumote Mog Borma hóde ítara bekkún Buddhist koum, ehónor dormiyanor mazé sódden hoilé ehón no, be age dóra. Hár uggúa koumottú ítarattú apna apna hátiyar dóriya fati ókkol asé. Ítarattú Bormar hók, right, citizen tái baade yó ítara nizor nizor zomin banaibólla. Mesal dóro, Arkan ziyán niki accíl asé, Arkanoré ítara Arkan haçiyoré Rekan Firini banaiyé. Buijjó né? Rekan Firini hoi banailé yó, éçe bekkún Rekan Mog no, tura mura Mog tákile yó, oinno oinno decóttu, Nepalottú, Bangladecóttu, Sri Lankattú, ikká ikkáttú aní, endilla Rohingya koum zibá Musolman asé de asé, íbaré ek kemota saf gorí félaiyóre, buijjó né, mari félai fare, dóri lukai félai fare, yáto Rohingya koumoré zobordosti gorí decóttu bair gorí fare, endilla gorí óre sida direct ítara nizor Mogor zomin banaibólla kucíc gorédde. Buijjó né, Rohingya koum hóde íba yó hono Rohingyar zomin banaibólla kucíc gorédde no. Rohingya koum hóde íba uggúa Arkanor hókdar, mirasdar accíl, Rohingya koumottú already citizen accíl. Rohingya koumor ziyán niki citizen hók right hári loiyé de asé, Rohingya koume sirif hók right yían saádde. Rohingya koum ódde Arkanor mazé oinno oinno zedún koum asé de asé, ítarar loi mili zuli táko, yá Rohingya koum honíkkáre inkar no goré. Rohingya koum zibá asé íba uggúa cánti fosón goré de endilla koum. Buijjó né? Te hér endilla agor zodi Rohingyar bútore ARSA hóde tonzim íbar zodi terror sóra fati hóden hódde hoilé, Bormar mazé Mog bagi ókkol óite oinno oinno zedún fati ókkol asé de asé, ítararé ki hoó foribó? Buzí faijjó né? Ítara ede gorér. Buijjó né? Ítara de bekkún táki baade gorédde ítara. Buijjó né? Rohingya koumottú bekkún hári loi baade Rohingya koume ar honó rasta no dekí baade gorédde. Te ziín niki Rohingya koumor uore dhoilla bodhoilla zulum ókkol óiye de asé, añára Rohingya koumor bútore kessú maincé hoói diya. Añára Rohingya koume hámica monot gorí de 2017-re. Buzí faijjó né? Aziya 2017-or mamala ziín niki óiye de asé, yían noóito bóli. Buijjó né? Rohingya koumor uore lagatar 70 bosór age dóra zulum óiyore aiyér de ín duniyaiye zani no faittó, honókkan kessú noóito yó. Buijjó né? Rohingya koum óileyo noóileyo Arkanor mazé ocánti perecanir mazé asé. Ar Rohingya koum ziín niki asé de asé, añára hoóiya Bangladecor mazé furan rifuzi, 78-or furan rifuzi, 92 rifuzi hoói de asé yá, buijjó né? E thaimor mazé honó ARSA no accíl, 2012 mazé ziín niki kotol am goijjé de asé. Buijjó né? E thaimor mazé añára social mediar zoriya dekí de asé. Ehón ARSA no accíl. Aziya yar baade yó Rohingya koumor bútore kessú manúic añára dekí de, háiyen goddar ókkol Rohingya koumor. Ítara ódde hámica 2017-ore mesal diyóre hoó de asé. Buijjó né? 2017-or mazé ítara goillé militeri maijjé goi de. Buzí faijjó né? Zetará ducmon ókkol asé de asé. Te e thaimor mazé fura duniyaiye yó zani faijjé, ehónor thaimor mazé Moge sisre hafewa. Buijjó né? ARSA hóde tonzim íbar nam dórile. Étalla ana hár ekkán mamala be edin na onora dekó, Nobi Hosen group, ARA-r member ókkol Bangladecor mazé dáiyore aigiyé goi diya. Lekin Mogor midiyaye hámica highlight haré goré, ARA de Islami Mahaz nohó, ARSA hóde. ARSA torfóttu already inor babote official elan gorí diyé de asé. Ziyán mamala óiye de asé, yíanor mazé honó ARSA loiyóre baza nái, eçe honó ARSA-r member nái bóli, ítara already saf goríyore hoiyé diyé asé. Hár zeén ók be enol, ehón ICJ mazé ziín niki Bormar bútottu dalal ókkol ziín niki giyé de asé, ítara Ítara ziín hoibó houk, zendila inkar goríbou gorógoi, ítara ziín niki mujrim ókkol, ítarar dhoilla borilla dagabazi, dúkabazi ziín niki asé de asé, íin no háçibou. Hákikot ziín niki asé de asé, íin already zanai félai de asé, aró zanaibar tákit fare. Te hér, incállah Rohingya koumor, mani, ziín niki zulum óiye de asé, íinor incállah hók right bisar aibó buli añára kucíc gorír. Lekin yián no de ki Rohingya koumore ICJ Arkanor mazé citizen loi di faribó, Rohingya koumor hók loi di faribó, right loi di faribó hoódde yián bicí duror acá. Te étolla buli Rohingya koumottún, Rohingya koumor hókor right olla buli óre Rohingya koumottún kucíc gora foribó. Bekkún demak ola, buijjó niya? Dóri dóri honó fua no forer. Yar baade dusra hóbor ziyán asé, yián óilde Bangladecor ziyán niki Teknaf asé, Teknafor mazé ziyán niki murar elaka ókkol asé de asé, íinor mazé goto haliya cúkkurbaror din endila uggúa maiyafua zibár cínar mazé guli foronor zoriya maiyafua íbar moot óiye en hoiyére zanaiyé. Te mamala óilde Bangladecor Teknafor ziín niki endila Basra Tasra hoódde asé, ya Noakhali fara hoódde asé, yíanor murar elakar mazé duwá gunda ókkolor fathir dormiyanir mazé guli maramari soillé de éçe. Endila Sumaiya Aktar, boic óilde 17 bosórottú dóra dóri 18 bosór endila bóde eriya, buijjó né? Sumaiya Aktar hoódde íbar bafor nam óilde Muhammod Sidik Ahmod. Toi zibá niki endila Bangladecita maiyafua íba uggúa. Toi ítarar góror mazé táke de éçe, mani murar elaka mikká, zol mikká, mani bíçar mazé maiyafua íbaye añça uñça gorédde endila ze honó hálotot dóro no ya. Endila duwá gundar fathir dormiyanir mazé maramari goré, mani guli maramari zoriya íbar cínat zaiyére foijjé, cínat zai foronor zoriya endila mani ki no hoi íbar hospitalor mazé loi giyé goi foron, lekin hospitalor mazé íbar moot ói giyé goi en hoiyére zanaiyé. Te maramari íba keéngorí óiye de en hoódde hoilé endila gunda ókkolor dhái ókkolor bútore uggúa gunda ókkolor dháiye hodún manúic ókkolore loiyóre endila murar bútore dóriyóre raikké bóle zolor bútore. Yar baade ziín niki manúic ókkol dóri loi zai raikké de asé, íinor mazé kessú Bangali ar kessú Rohingya óit fare, ítarare Malaysia de feçaibólla buli óre, mani éçe zolor mazé logiyé de eriya. Endila ar uggúa gundar dhái hoi fari baade, e zol ókkol zaga íinor mazé zaiyére guli maramari diyé, ziín niki manúic dóri loi giyé de asé, sódor inna manúic gunda ókkole íinore wafes dubara suraibólla. Lekin maramari diyar mazé duni mikká maramari soillé de éçe, te zibá niki maiyafua hoódde asé, íbar gar mazé zaiyére foijjé goi de, en hoiyére zanaiyé. Te yar baade aró suk dehá dekké de endila maincór report motafe éçe 10 zonottú dóra dóri 12 zon hañsé hañsé morot fuain ókkol. Ítara asól óilde zaga íinor mazé ziín niki Rohingyar refugee camp asé hoódde asé. E refugee camp íinor mazé táke de endila morot fuain ókkol ítara. Ar ítara éçe ziín niki mura zaga ókkol asé de asé, zaga íinor mazé ítara lukai tákiyóre endila gair kanuni hóraf activity ókkol goré de. Yar baade endila uggúa dháiye hodún manúic ókkol dóri loi giyé goi de, íinore ar uggúa dháiye suraibólla endila guli maramari ókkol soillé de éçe, mani dóro gorí maramari ói giyé goi en hoiyére zanaiyé. Ar zibá niki Sumaiya hoódde asé, maiyafua íbar bafor torfóttu endila mani ki no hoó, Bangladecor hókumotor hañsé, fulicor hañsé endila sóiyi hók insáf mager. Kiyólla hoódde hoilé ítara gunda ókkolor maramarir dormiyanor mazé añár uggúa bekosúr gura 18 bosóijja maiyafua, 17 bosóijja maiyafua, íbar cína sai guli foronor zoriya añár zerfar moot óiye de, ítara ziín niki mamala óiye de asé, íin loiyóre añár zerfar loiyóre honó baza dua nái. Buijjó né? Yar baade yó añár zerfar gar mazé aiyóre mani guli foronor zoriya endila ónen hoódde hoilé. Buijjó né? Ar yar baade aró zaga yíanor maincór torfóttu hoiyé de motafe ítara ziín niki maramari soillé hoódde asé, íin adá gonthá hañsé hañsé maramari soillé bóli. Goto haliya aijja thaimor mazé eriya, buijjó né? Te hér inor babote aró lamba gorí óre report zanaiyé de asé. Te yar baade ar dhíka hoito sádde hoilé Bangladec de Bormar bordari elaka mazé yó de Mog bagile Rohingyar hátiyar dóri maramari ókkol soler de éçe Bangladeci ókkol beci beci nuksan ór. Mesalor toror onora foto mazé dekó de íbar nam óilde Muhammod Hanif, boic óilde 22 bosór. Íba asól óilde Bangladecor ziyán niki Teknafor Waikkong hoó de asé, yían mazé táke de endilla morot fua. Yíantu onora hoi faro, aijja tó dui sair din, hát din age Rohingyar hátiyar dóri Mog bagile maramari solil de, ARA r fuain ókkol beci beci Bangladecor mazé dai agil goi de. Edin uggúa maiyafuar gaa mazé guli foronor zoriya matár mazé íba ehón beci hálot nazukor mazé asé. Yar baade abar tar foddin ó de zibá niki Hanif hoó de asé, 22 bosóijja morot fua. Íte endilla Mog bagi ókkole main bum gorai de, endilla main bumor mazé théng fori baade, bái íbar endilla ekkán guñrar théng saf siri giyé goi. Buijjó niya, beci critical halotor mazé asé, ehón nazukor mazé asé. Yar baade théng arekkán ziyán niki baki asé de asé, yíano mani hazot aiyé de no aiyé biccác nai. Te hísafe fua íbar théngor mazé endilla main bum uronor zoriya ekkán siri zon goi, arekkán, mani ki no hoó, ehón mani basi táke ne no táke endilla halotor mazé hoó de hoilé, toi ítar fura zindigi yó hóraf ói giyé goi. Buijjó né? Te sirif iín no, yar age endilla beca beci Mog bagi ókkolor main bumor zoriya Bangladecita Bangali ókkol kessú mori giyé ói de asé, ar kessú endilla gali ói de asé, bolke Bangladecor BGB r ofisar ókkol endilla border guard or mazé endilla ziín niki duty adai goré de asé, endilla BGB ókkolor dó yar age Mog bagi main bum buwa gorai de endilla bumor mazé theng foriyóre mori giyé ói de asé. Buijjó né? Te etolla buli Bangladecita manúcor torfóttun Bangladecor hókumotor hañsé endilla beca beci bar bar dorhás gorédde dehá zar. Ziín niki gunda ókkol asé de asé, iín ódde, ar ziín niki Mog bagi ókkolor gair kanuni hóraf activity ókkol soler de asé, iínoré rukíbolla iín hoiyóre. Yar baade ar dhíkattu saá de hoódde hoilé beci beci manúic ókkole comment di diyóre goré de dehá za. Ziín niki Mog bagi ókkole Bangladecor ókkole azadir sáñte aiyóre, especially Bangladecor ziín niki Bandorbonor elakar, ziín niki Murar elaka ókkol asé de asé, mone zeén zeén mone hoó en en goré Mog bagi ókkole azadir sáñte gole, azadir sáñte neile, adikká udikká endilla ekzon duizon be dóre de dehá za de. Lekin ziín niki Rohingyar hátiyar dóriya hoó de asé de asé, zetará niki Rohingya koumor azadilla buliyóre mehénot goré de, mesal toror Háfez Ataullah Abu Ammar Junid dóilla, yar baade edin hudún dóri goille ói de asé Bangladecor mazé ARA r fuain, onora dekíyo 50 zonor uore. Buijjó né? Islami Mahazor fuain loiyóre. Te ítarare dóriyóre Bangladecor kanun mutabek karwai goré diyó dehá zar. Te Bangladecita maincór hotá óilo de endilla wa. Iín Rohingya ók goi, yáto Mog bagi ók goi, Bangladec border cross gorí baade Bangladecitare nuksan goré de hoódde hoilé, zetará nuksan foóñsar, ítarar uore kanuni karwai gorá foribó, nuksan no foóñsar de hoódde hoilé ítarallá honó tension nái. Buijjó né? Yáto ya Bangladecor mazé nuksan foóñsa de hontara hontara onora hoi faro. Yar baade ar dhíkattu zibá niki ARSO hoódde asé, íbar babote comment di diyóre maincé beci hoódde dehá zar Bangladecita maincé. Buijjó né? Te ARSO hoódde íba azadir sáñte ticket fai fán ói giyé goi, honódin ARSO r member uggwá dóra há de dehá no zar hoiyóre yó. Maincé comment di diyóre hoódde dehá zar iín Bangladecita ne Rohingya añí hoi di no fari, buijjó né? Tará Bangla zubanor mazé, mani ki no hoó, comment goré, English ot comment goré, iínoré translate milslate gorí sai diyé ribo.